Aluukkut tikilluaritsi, tassa unnummut marlunngorneq februar 23. Taamaalivallareerpoq, tikilluaritsi. Unnummut livemut peqataagussi, taava tamatta pisarnitsitut. Suminngaanniit malinnaanersusi, minnerunngitsumillu aamma allat malinnaatikkusukkussigit uani livemi aallakaatitaq delerniarisiuk. Velkommen til denne live, og i dag er det 23. februar 2021. Hvis du følger med fra Nuuk, hvor som helst fra, skriv hvilken by du følger med fra, så vi kan se, hvor I er henne i verden. I aften, der skal vi have fundet en vinder, men vi har også nogle andre ting, som vi kommer tilbage til. Unnummut tassa makitsisussaavunga. Peqataasimasut tamangajammik tassa 1900 sinnerlugit toorsinikuupput e-mailimik nassiussigatta kikkut peqataarusunnersut aamma aperalugit. Tassani e-mailimik nassatsinnikut akornanni massakkut makitsissaagut iPhone 12 Pro-mik. Qanoruna allatta. Kingullermi Anders Titussen immaqami tassa nassiussorpaat allakkatigut pinnannikut nassaarnikuuaat. Unnummut allanik tikitassaqarpunga aamma pinnatsitsinerup saniatigut, soorlu taava takusinnaagissi, taanna tikissavarput. Kattornannguaq aamma peqaterissaanga tassa Jens Napaattuup ikiulaarumaaramina tullia sammisassarput tikilerutsigu. 100 sinnereeriarutsigit malinnaasut unnummut taava makitsineq aallartissavarput, taamaammat likeralusi, suminngaanniit malinnaanersusi allallu peqataatissinnaanissaannut periarfissiigussi tassa sukkalerpaamik aallartinniariassaagut. Pisarnitsitut tassa taamatut ulloq sapaatip akunneri arfinillit qaangiuppata nalliuttussaavoq qinersivik. Ullumikkut kommuninut killeqarpoq taanna tikilaassavarput. Tassa 100 tikiperaraatsigit unnummut taalaassavara Naleraq YouTubeiani aamma uanga YouTubeinni, Facebookinni aallakaatitsigama takusinnaavara unnummut Naleqqap aallakaatitsivissaa, qanoq issuunga. Aallakaatitsivia ilanngussimanatsigu. Massakkut ilanngutilaassavara aamma taakku pisinnaaniassapput. Torrassuaq. Tassa massakkut Naleqqap Facebookia ilanngullugu aallartisalerpugut. Maannakkut Naleqqap Facebookia aamma ilanngupparput. Pele Broberg Facebookia, Naleqqap Facebookia aallartippoq, tikilluaritsi tamassi. Suminngaanniit malinnaanersusi aamma allanniarisiuk. Uanga aatsaannaq takulerlussoortoorsimagaluarakku uanga Facebookia, Naleqqap YouTubea kisimik atoraluarakkit, tassa Naleqqap aamma Facebookia aallakaatitsisussaagami. Unnummut tikilluaritsi, kingulliit takkuttut tikilluaritsi, unnummut makitsissaagut februar qeqqani apersuilluta juullimi ammartakkamut peqataanikut akornanni aperinikuugatta isumarsi tusaarusullugu Naleqqamik tapersersuisuugussi, Naleqqamik tapersersuisuunngikkussi, soqutaatinnagu ilissi suna pingaartippisiuk, taanna apeqqutigigatsigu, akissutit akornanniittut, toorsinikut akornanniittut, peqataarusussimasut tassani sivikitsuinnarmut ullup ataatsip iluani ammatikkatsigu. 1900 sinnerlugit peqataasut akornanni massakkut makitsisussanngorpugut iPhone 12 Pro-mik. Tassa massakkut systemerinnguaq uaniittoq atugara imatut imaaliussaaq. Kattornannguaq makitsisumik pinnatsitsissaagut. Pinnattoq taanna reservissaanik aamma makitsissaagut. Kisianni uagut massakkut ujassanngilarput taanna nammineq attavigisariaqarpaatigut sapaatip akunneri tulliuttut arfinillit ulapilaartorujusussaagatta, taamaammat taanna eqquisoq maluginngippagu e-mailini ajuusaarnartorujussaaq, kisianni sisamanngornermut periarfissippara taava attavigitinnissatsinnut makitaareeruni. Makitaasoqassaaq e-maili atorneqarnikuusoq aallaavigalugu. Tassa imaappoq ilai e-mailini atuisimagunik eqqunngitsumik taava takunngitsuussavaat una eqqugassartik pinnanngitsoorlugulu. Ullumikkut pinnatassaq ataaseq angisooq. Pinnatassat amerlatsikkumaarput uani piffissami tulliuttumi, ukusartut, tiitorfiit, allallu ussassaarutitut takujumaarpasi, taakku aamma aallartitassavagut. Tassa massakkut Makitsineq aallartippoq. Taamaammat imaasissaagut. Aajuna. Aajuna. Ikkutassaaq. Massakkut skærmi malinnaatitsiffigisassavarsi. Nipaanngooq ajulaarpoq. Immaqa qulakkiilaassavara mikrofoni sorleq atorneqarnersoq. Nå, korsiinnguina tassa mikrofoni una ajorteqattaarami. Taanna ajoraluartumik. Ja. Unnummut una mikrofoni ajuusaarutigalugu taassavara tassa una aappaa atortagarput stikki ajortissimagunarami ajoraluartumik ilaanngilaq. Taamaammallu nipaa ajorneqarpa ilaasa. Nipaa aqqippuara. Naa. Taava misileqqilaarlugu. Aluukkut, tusaasinnaavisinga? Soorluuna iluarnerulaalersimassasoq. Qujanartoq, qujanartoq. Massakkut aajukua piareerpugut, ingerlaqqippugut. Tadaa! Piareerussi. Yay! Tassa taamatut soorlu takuissi. Naja Mikaelsen@gmailimiittoq taanna pinnappoq iPhone 12 Pro-mik. Pilluarit, aamma soorunami reserveqarpugut akissanngippat e-mailikkut taanna nassinneqassami ajugaasimallugu. Pilluaqquttoorit. Taava unnummut sammisassatta tullia. Jensi, illit immaqa oqalulaarusussaatit. Taamaappoq, nipaa mikrofoni qanittilaarlugu aat. Nipaa ajorpasinngilaq. Tassa demokratiip ingerlanneqarnerani ukiut sisamakkaartumik pisartoq kommunit nia demokratiimik ingerlanneqartut kommunalbestyrelsimi ilaasortanngortussat tassa toqqarneqartussanngorput april arfernanni ullumimut ulloqeqqanut tunniussiffissaq killeqarpoq. Taamaammat qinigaanermut ataatsimiititaliami akuerineqartut sassarsinnaallutik tassa inissiortornerat ilutigalugit saqqummiunneqartussaapput sassartitagut. Ukiorparujussuarni Naleraq ingerlasimanngilaq, nutaajunnguuvoq partii, annikitsuaqqamik aallarteriarluni annertusiartuinnarluni maannakkut saqqummiunneqartut aallaavigalugit partiit angisuut marluk pingajorilersimammatigut takugatsigit sassartut takutiinnarpaat politikkikkut anguniagarput amerliartuinnartut peqataaffigerusukkaat. Demokratiimik ingerlatsinerminni kommunimi sassarput 37 Naleqqaminngaanniit. Taamaasilluni partiit Siumut, Inuit Ataqatigiit qanilliartorlugit inissisimalersimalluta. Taanna nuannaarutissarujussuuvoq. Avannaaniit aallarteriarutta, Avannaata Kommuniani sassartut ataatsimut aqqanilersuupput. Inuit imminut piukkullutik kommunimit, kommunalbestyrelsimit ilaasortanngorusuttut sassartut. Upernavimmi aallarteriarutta tallimaapput Vitalius Løvstrøm, Christian Kleemann, Aqqalu Heilmann, Niels Krim, taavalu Jens Napaattooq. Taava Kullorsuarmiit Ole Danielsen arfernatut peqataavoq. Kisimiittukassaagaluarluni ukiorpassuanngortuni aamma peqataanermini. Tassani ajukkunnani aamma qujanartumik eqqarsaatersoraluarluni sassaqqilluni aamma peqataaqqikkusunni kaammattorneqariarami inisseqqippoq. Taava Ilulissaniit Avannaata Kommuniani Knud Fleischer, tassa Qallunaat Nunaanniinnikuuvoq ukiorpassuit nunatsinni politikkikkut soqutigisaqarluni ingerlanikuugaluarluni, taava Qallunaat Nunaanneeriarluni Ilulissani septembarimi uterpoq. Septembarimilu uternermini politikkikkut peqataariartornissani siunnerfiginera ilutigalugu Naleraq ataatsimeersuarnerani Ilulissani siulittaasunngorpoq politikkullu allanngueqataarusunneq sunniaqataarusunnini siunnerfiginera ilutigalugu sassarpoq kommunimut, kisianni ukioq affanngorssimagaluaraa ajoraluaqisimik. Tassani qinersinermut ataatsimiititaliap ullumi kalerrissimavaa piumasaqaatit iluaniinngitsoq, taanna uggornartorujussuuvoq taamatut nukillaarsarneqarlunilusooq inissiffigineqarnera uffa ukiup affarsua maaneereersimagaluartoq, taamaammat naammagittaalliut inuttaata neriuppunga nammineq kisimi ingerlateqqissinnaammagu ingerlateqqippagu, piumasaqaatit iluaniimmat akuerineqarumaartoq. Taamatullu ukiorpassuarni aamma politikkikkut Ilulissani kiinaq ilisariuarput Anton Frederiksen kommunimut aamma qinigassanngorteqqittoq ilavaa kommunimeereerluni, Ole Danielsen, Aqqalu Heilmann Upernavimmi taakku ilaasortaatitarivagut pingasut. Taava Hans Dalager, Jørgen Jeremiassen, Helena Sofia Sandgreen. Taamaalilluta aamma Partii Naleraq arnartaanik takkuttoqartalerpoq, angutaannaat annertunerusumik takkussarsimasarlutik inissisimasarlutik. Taava tullianut ingerlaqqeriarutta Qeqertalik Kommunianut Kangaatsiamiit Elias Andreasen sassarpoq, Aasianniit Sofie Petrine Brandt, Kasper Wiele, taava Gunnar Lynge, sisamat saqqummerput tassani inissisimasut Qeqertalik Kommuniani. Taava Qeqqata Kommuniani katillugit qulaaluat sassarput. Tassani Atammimminngaanniit Sofus Christiansen, Itilleq Hans Enoksen, tassa siulittaasorput. Kommunimiissimanngissinnarluni maannakkut peqataarusulluni sunniaqataarusulluni inisseqqinniarluni sassaqqippoq kommunimut, peqqissiartorpoq, aamma neriuppugut peqqissilluarsimassaguni qineqqusaarnermi pisarnertut immersueqataalluni siunnerfipput assigiinngitsut immersueqataaffigeqqissagaannaasi pisarnertut. Aamma qiimmakkiartornera malunnarpoq. Inuttaa peqataatittuarparput sulianik assigiinngitsunik telefonikkut oqaluutillattaaginnavillugu. Maniitsoq Karl Lyberth aamma sassaqqippoq, aamma ukiorpassuarni politikkimi suliniuteqartarnikuulluni kommunalbestyrelsimi qinigassanngorteqqilluni. Taava Sisimiut Paneera Olsen, Steffen Johansen, Mads Mathiesen, taava Angerlati Enoksen, Abel Enoksen, Isak Lynge Schmidt, taakkuupput tassa Qeqqata Kommunianinngaanniit kommunalbestyrelsimut innuttaasut qinersinnaasaatut siunnerfitik saqqummiuttartussaavaat, pissanganartorujussuupput. Inuusukkaartaqalaartut inissisimalerput aamma siornatigut Partii Naleraq tassa ilaatigut oqaatigineqartaraluarpoq angutit partiierigaat, kisianni aamma ukioqqortornera partiierigaat maannakkut inuusukkaat takkussuuttorujussuanngorlutik. Taava Sermersooq katillugit 13-inik sassartitaqarpoq. Tassani Tasiilaq Immanuel Nuku, Henning Maqi, Paamiani Unga Lundblad, taava Nuummut ikaarsaariarutta Anni Sofie Christiansen, Odin Maratsi, Pele Broberg, Alla, Karl Frederiksen, Finn Karlsen, Vilhelm Lyberth, Frederik Lange, Karl Olsen. Taava Ittoqqortoormiininngaanniit Dines Kunnak, Ken Madsen sassarlutik. Taamaalilluta katilluta kommunalbestyrelsimi sassartitagut katillugit maannamut neriuutigisatsitut Knud Fleischer akuerineqassappat 37 kommunalbestyrelsimi qinerneqarsinnaallutik nunatta isoqartoqisut sineriaani sassarput, ajukkunnatik, piukkunnatik, piukkullutik, suliniuteqarsinnaanertik siunnerfigalugu. Tassa taamaappoq. Tassa unnummut taamaasilluta makitsilaarnikuuvugut taavalu aamma killiffik taalaarlugu kommuninut nalunngilarput apeqquterpassuaqassasusi, kisianni unnummut taanna aallakaatitsineq naatsunnguutillugu ulloq takilaarnikuummat aamma ilaa uagutsinnut. Taamaappoq. Angumerisassarpassuit isumaginikuullutigit tassa kiisami killiffik unaavoq kommuninut sassartut tusarpasi aamma tusagassiorfinniissapput aammalu takusinnaavasi qassiunersut. Soorunami tanngassimaarutigereeraangat aamma sassaqatigut uagut aamma sassaratta kommuninut. Taava kingusinnerusukkut politikkitaa eqqartorumaarparput ulluni tulliuttuni. Qujanarsuaq unnummut malinnaagassi, naatsunnguamik unnummut taamatut aallakaatitsiniarluta, qujanaq malinnaagassi. Tusaqqissaagut. Api. Pilluarlili Naja Mikaelsen pinnassimasoq iPhone 12 Pro-mik. Tusassaagut.